Miren qué encontramos. Un chiquito. Vean, está bien bonita y está más clarita que la otra que habíamos visto. Hay un montón de fauna por aquí y eso me pone contento. Mírenla, toda linda. La vamos a liberar. Seguramente iba para ese cuerpo de agua. Vamos a llevarla para allá. Está lloviendo, Mos. Quiere brincar.